新経済サミット2014の会場からお届けしています。こちらではセッション、中東と欧州における破壊的なイノベーション、なぜネット企業は中東やヨーロッパのスタートアップ大国の技術を求めるのか、日米アジア以外のスタートアップ大国の最新動向とはというセッションを終えられたばかりのクリス・ウェイドさんにお越しいただきました。クリスさんは英国投資庁のベンチャーキャピタルアドバイザーとしてご活躍でいらっしゃいます。Hello and welcome to Tokyo. Welcome to this wonderful New Economy Summit 2014. We have Chris Wade from UKTI with us. So I'd like to start the interview. まずはですね、こちらの新経済サミット2014。So to start off, how are you enjoying this summit so far? 新経済サミット2014はお楽しみいただけておりますでしょうかというところから始めたいと思います。You know, as an entrepreneur, we have heard the name Mikitani in the US, in Europe, actually probably everywhere. But to see him in action through this conference is something completely different and even more marvelous than we had imagined. What's really important here is a major corporation like Rakuten is spending time and energy thinking about the economy of the future. Startups are nothing more than our corporate giants who are just small today, in fact. So this is really important. As always, it's a beautifully curated conference, but you come to expect that in Japan, and it's one of the beautiful things of Japan, that it's so well organized. But what's interesting is the passion, the vision, the focus on the future and the entrepreneurial companies that are coming up. Because entrepreneurism really is about one thing: encouragement, confidence and encouragement to keep going, because it's hard. So when Mikitani puts his support behind it, this is great. Okay, thank you. そうですね、三木谷さんというお名前は起業家として世界中で知られていると思うんですね。でそのような方がこのようなカンファレンスをまとめてくださるというのは素晴らしい機会だと思いました。このような楽天のような素晴らしい企業が時間とエネルギーをかけてこのような場を設けてくださっている、非常に嬉しいですね。で特に日本だなと感じたのが、とても組織だって行われているところでした。起業家の将来をこのように考えて、起業家をさらに頑張れと促してくれるということは素晴らしい場だと思います。はい、ありがとうございます。未来に向けてのカンファレンスなのではないかというところがポイントかと思います。で、実際にですね、この英国投資庁というところについてちょっとお伺いしていきたいと思います。And Chris, you're from the UKTI, and we were wondering what it does and what you do there, how you came up to be a part of UKTI. では、英国投資庁というところがどのような活動を行っていて、クリスさん自身はどのように活動されているかというところをお伺いしたいと思います。So UKTI stands for UK, Great Britain, Trade and Investment. Trade meaning a government organization helping companies export around the world. And I stands for investment, helping foreign companies come to the UK. And the most successful example are the car industry in this country, who have built major factories. And as a result of that relationship, the UK produces more cars coming out of the UK than actually going into the UK. My role, very specifically, is to create that relationship for startups. I'm an entrepreneur myself. I have built many mobile technology companies, so I understand what it's like to build a company. I understand what it's like to raise money, and it's all hard. And what we've been doing is three things. We've been supporting organizations that are convincing graduates from Cambridge, from Oxford, to become entrepreneurs and not bankers. We are encouraging CEOs to think about taking investment from Japanese corporates and American corporates and VCs, because it isn't just about money, it's about market access, it's about creating a global company. And finally, we're helping and supporting venture capital, which is regrowing in Europe at a very fast rate. そうですね、英国投資庁というのは、UKTI と書くんですけれども、イギリスの貿易と
投資に関わる庁だということです。でこの中で、貿易をすることによってイギリスのものを外に出したりで投資をすることによって他の国からイギリスにものを持ってきたりというようなことをやっている。で私の役割としてはそれをスタートアップ起業家たちの間でそれを行うということです。で私も起業家として非常に資金調達が大変だとかいろんなことを経験したわけなんですけれどもそれをサポートしていくことを行っています。まず第一にやっていることが例えばケンブリッジだとかオックスフォードだとかイギリスの大学の卒業生を銀行員にするのではなくて起業家にしようという働きを行っているということでそしてそういうことをするためには、企業の CEO の協力も必要ですのでメンターシップを CEO に提供していると。で3つ目に挙げられるのはベンチャーキャピタリストの、教育も行っているということです。実際に So are the graduates from Oxford or Cambridge are they becoming entrepreneurs is my question. で実際にですねオックスフォードとかケンブリッジの出身の学生さんっていうのは、普通であれば投資銀行であるとかそういうところに就職するらしいんですけれども本当に実際に起業家になっているのでしょうか。 So I work with an organization which has nothing to do with government. It's a private sector company called Entrepreneur First. Two wonderful McKinsey young people said, we're going to develop a 12-month program to take graduates and turn them into entrepreneurs. The first year they did this in 2011, 2012, 200 graduates applied and 30 got onto the program. Last year, for 2012, 2013, 600 applied. So I think we're seeing a revolution. And look, the pitch is this. Yes, you can go and work for a big bank and actually you'll earn a nice salary. And it would be nice to earn a big salary because actually you've been a poor student for 3 or 4 years. But actually, why don't you go and build something that might be one day worth billions of dollars and you own it?そうですね。我々は私は民間企業で、起業家第一と訳せる名前の企業でも仕事をしているんですけれどもこちらでは学生を起業家にしようという働きを行っています。で2011年から12年にかけて行ったプログラムでは200人の応募がありました。そして去年2012年から13年にかけて行ったプログラムでは600人という応募があったんですね。なのですごく大きなムーブメントになっています。でこのプログラムは何をしようかとしていると言いますと、実際に多分苦学生でお金もない学生だったから銀行員になってお金を儲けたいという気持ちもあると思うんですけれどもじゃあ銀行員じゃなくてもっと自分で何かを作ってそれが何億という何十億という価値のあるものになったらどうだろうかとそういうことを教育していくようなプログラムを行っています。はい。So we can see that the excitement is there around innovation and entrepreneurship in Europe. ということで実際に日本でもそういうことができるのかなということを聞いてみたいと思います。And do you think that kind of educational training can be done in a country like Japan? What do you see as a potential of the Japanese market in terms of innovation? では日本の市場でこういうことができるのかどうかをちょっとお伺いしてみたいと思います。You know, I first came to Japan in 1999 because Docomo were the only mobile operating company that were doing mobile internet and doing location technologies, and I was building a location technology sort of company. So actually there's huge amounts of innovation here. What we need in Japan is for people to be given permission. And that's a key word, permission to go try something that may fail. And it's okay, because you get up your feet, just like when you're learning to ride a bicycle. And you try again, and one day you learn, and you can cycle forever. And that's the same sort of thing. So absolutely, we want to create these things. There's no difference between American entrepreneurs, Japanese entrepreneurs, UK entrepreneurs. It's just a question of starting to do it. 日本でもこのような教育ができるかについてなんですけれども私は1999年にドコモが日本の唯一のモバイル会社だったのでそこを訪ねてきたことがあります。でそこで感じたことなんですけれども日本に必要なものはたとえ間違ったとしてもたとえ失敗したとしても挑戦していいんだよという許可を出すということなんですね。許可をもらえれば自転車を乗る練習と同じようにトライして間違ってしまってもいずれは乗れるようになる。でそれが軌道に乗ればそれは成功につながると。でアメリカ、日本、イギリスどこの
国も同じだと思います。起業家の違いがありませんので、そのような姿勢で臨んでほしいと思います。はい、ありがとうございます。1999年当時といえばモバイルインターネットなんて、世界中にあまりなかった当時ですね、そういう技術を作っていたクリスさんが日本に来て日本と何かをやりたいと思っていたように、日本にはそういった技術のもう種みたいなものがあるのではないでしょうか。それをただあとはやるだけというようなメッセージをいただいたかと思います。こちらはですね、新経済サミット2014の会場からクリス・ウェイドさんにお越しいただきました。Thank you so much for joining us today.